Nak pegi ke pasar untuk belenan, penjajo kulit lumpia jadi korban begal di Flyover Sekip Palembang. Korban lagi bemotor ditendang pelaku sampe tecampak. Sebelum akhirnyo motornyo diembat oleh pelaku di bawah ancaman senjato api. Dari rumah nak jualan di pasar pagi motor itu. Jualan apa itu? Jual kulit lumpia lah. Oh, kulit lumpia. Malang nian yang dialami Elima, 41 tahun, penjajo kulit lumpia di Pasar Lembah Bang, Palembang, dibegal oleh duo wong pelaku pas lagi di jalan nak ke pasar, tepatnyo di pucuk jerambah Flyover Sekip pas subuh hari. Bawah kan terbalik ya aku. Jadi selurusan bae main lewat itu. Isinyo mangko aku tahu tuh dio tuh nendang tuh aku tuh, dio tuh keno aku, aku ngomong itu. Kan beda kalau wong dak sengajo nyerempet kan, kalau dio mabuk atau nak begal aku tuh. Karena nendang, nyuruh aku nyampak mak itu. Pas itu korban lagi bemotor metik. Tau-tau bae diterajangke oleh duo pelaku sampe tesungkur sehinggo ngalami luko-luko di bagian rai samo tangan. Pas korban tesungkur, salah sikok pelaku yang ecak-ecak nulung malah nodongke senjato api ke arah korban samo pengendara lain yang berusaha nulung korban. Idak cuman motor bae yang lenget disentak pelaku. Kulit lumpia yang nak dijajokenyo di pasar laju melok digawak pelaku. Aku tuh didorong sama mereka tuh. Didorong, aku kira tadi tuh bapak itu nak nolong aku. Tiba-tiba mereka ngeluarin senjata nak nembak aku, nembak bapak itu. Aku tuh kaget. Jadi aku diem bae, pasrah daripada aku ditembak, apa kena kepala, apa kena perut aku, lemaklah aku injuk motor aku, bukan mati galak dengan motor itu, sayang dengan badan aku. Sesudem keno begal, korban langsung ngawek laporan di SPKT Polda Sumsel, berharap polisi gancang nangkep pelaku. Mulyadi, Pal TV.